Kithah lou dinga, tha chimit dinga eigon tah jeh uva chu. Achesa kum 2023 May tarik 3 nia pat a chu. Eitha uva, inu hal uva, ithil u akigu uva, icha inao teu ahinga, that lou a ahinga mei a hal uva. Ichanu teu, nipi noiya, lamlen chunga, melse tah a bolna ho chu tuni hin gel u tin. Hiche leiset kichai tokah a, isumil talou diuvin nute jouse kahin temin ahi. Hiche achesa, isopi, inam mite thisan le hinkho hi. Tunia hiche hin, separate administration, political solution, muna inei lou uva ahile, iman tah vah diu ahi. Tuni Palm Sunday hi toh kilhonin, Hosanna khat isam ute na, ding soh kei ute. Houin a sam lou sese, lai sam lou ahitai. Keiin, Pakai mina hung pa chu nomnom hen kati le non, Hosanna nati diu chu, nakhut natun diu. Pakai mina hung pa chu nomnom hen. Pakai mina hung pa chu nomnom hen. Pakai mina hung pa chu nomnom hen. Ahile, we want kati le, separate administration vei thum o. We want. We want. We want. Sepai ho toh ikidel thu ho jong chu, gal don noi tin. Khatvei vei nui lou le, aboi, aboi e tai tu a, lunghang ding ngen ngen, lunghang ngen ngen, kei jong kalunghang lou ahi tin. Sepai ho, anoi lam in mai ahile, meikhal a kidoh chet chet ten ho chu na. Khatvei bol tau te, ti phat le kithuto chet ten ho chu, tabang a chu bol kit diu, tun jong Meitei ho ngai le, adang ho jong khoi lou diu chu. Pathen in api anoi lang pa bou ikhoi. Ka ngailut, ka nute, ka ute, ka golte, ka naote, ka chate ho nabonchauvin, tunia gam le nam a dinga, chol le nanga, sah le nanga pat a hung kalsong a, hiche gamkai a hung um jouse nabonchauvin, Kuki Inpi Manipur min ka ngailut nau salam kahin peuve. Nam lungset umtah le nam ngailut umtah ihiuvin. Meitei ten vang ilungset hih beh jeng uvin, ingailu hih beh jeng uvin. Hiche te hi tua Pu Henlenthang, KZC chairman pan, foreigner, illegal immigrant, refugee, narco terrorist, monkey, iti nalai uve. Hinla eiho chu hiche hilou jeh uvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Amaho hi ipi hiuvem tile, rapist, liar, looter ahiuvin ahi. Tunia ipi dinga chol le nanga hilai muna itou u ham? Tuna pen a ichen khompiu Meitei ten, amaho toh hin kachen khom nom tapouve, iti uva tha chimit ding, iche iche uva hi sumang hel dinga, ni thum sunga tha chai kei ding, akithat mo sese jong chu dalmang ding atiuve. Vangset umtah in, vannoi leiset ichennau, Bangladesh, Burma, Myanmar, India, ichenna mun jouse uva mite ho vetda le musit le noise in aumin. Hiche hi eiho ikitohmo jeh u ham, ahilouva le Pathen ihetlou jeh u ham, ahilouva le ikithungai lou jeh u ham, ipi ham isumo u hi Pathen dongpumin taona ahatah ipan diuvin nute ho kahin temme. Pate ho alhasam kom le pate ho ban khat um ding hi nute ho ahiuvin. Tunia ingaichat u hi, Meitei ten chenkhompi talou dinga tha chimit dinga eigon tah jeh uva chu, achesa kum 2023 May tarik 3 nia pat a chu, eitha uva, inu hal uva, ithil u akigu uva, icha inao teu ahinga, that louva jong ahinga meiya ahal uva, ichanu teu nipi noiya lamlen chunga melsetah a abolna ho chu tuni hin gel utin. Hiche leiset kichai tokah a, i sumil talou diuvin nute jouse kan tem uvin ahi. Hiche achesa, i sopi, i nam mite thisan le hinkho hi, tunia hiche hin separate administration, political solution muna i neilou uva ahile, i man tah bah diu ahi. Tuna i nam le i gam in angaichat chu kihuhhing ding, kivenbit ding chu ahi. Chule tunia separate administration i ngaichat u ahin, hitu chung gal a hi separate administration hi kibol doh lou popo uva le, monkey administration a i lut diu ahi. Monkey administration chu ipi ham, jong in aman angai e. Hichu chu ahi. Separate administration chu i mu lou uva, political solution chu aum lou uva ahile, i mente, i thette u noiya i kinunglut kit diu chu vangset chungnung hiding ahi ti pa hi tuna i lungthim uva i geldoh diuvin kan tem uvin ahi. Hichun pate ho, lamkai ho, nute ho, lamkai ho, central government toh kihou ding ahiuvin, akihounauva sei diu chu mipi dei, mipi ngaichat, Meitei te toh tonsot a chenkhom talou ding, administration kivaihop khatna noiya umkhom talou ding. I chen jongle neighboring country, neighboring state, kingailu tah a, gam heng, ahilou le state heng le kom khat a umkhom ding. Amaho toh kivaihopna khat noiya um talou ding ti chu, tuna i gam le i nam uvin, achesa phat na i sopi, i nam mi thisan le hinkho chun asei ahi. Hichun tunin hangsan tah in nute ho pang uvin. Pate ho gotsa um ahiuve. Nute ho, pate ho phatah tah a na support diu hi ngaichat ahi. Hichun mipi dei chu ipi ham tile, tonsot a Meitei te toh administration khat noiya ka um talou diu ahi. Hichu chu separate administration ahi. We have already separated. Separation kahi tauve. Administration chu government central in eisempi tauvin. Gangtah in eisempi un ti chu i demand diu ahi. Chuti lou ahile, angai ngai hiuva le, tunin chamna thu hin sei ven lang, chamna in um tauve. Nang nathi lou le nachanu thi, nachanu thi lou le namounu, namounu le natunu, natunu le natuson thi thotho kit ding ahi. Hiche koi hi athisan a hung che ding ahi. Hichun tua hi chapang khoilou, khang generation thum chan gei ding ahi. A brainwash abol uva, eiho muda na ding le suhmang na ding hi phatah tah a kihil ahi tauvin ahi. Chuche ahile eihon hiche phulah na dinga abai pen chu, achom a kivaipoh ding, amaho toh thakhat a umkhom talou ding chu, amaho phulah na dinga adamdoi phapen ahi ti chu ihel diu ahi. Hichun tunin, hat utin, hang utin, gam le nam huhna dinga, nute ho, pan lentah, mopohna lentah nanei uve ti pa chu isei u hintin, Pathen in nangho cholna, nangho gimna, nadiul u, nathisan u, nalungchang netnau, napohlel u, nameichanpi kibolna, icha sel lai, noichep lai kisat lha a, alol kipan tan a lu kijep kia, ahing chang a jong mei a kigouna lai ho chu, tunin igam u le inam u tundohna dingin Pathen in amaho thisan le hinkho chun phatthei eiboh hen, kilungto ute, Pathen in nam mite avelin eivil kit hen, kakipah e. Kipa umin, Pu Jangmang Haokip, Vice President Kuki Inpi Manipur, ama kona kitilkhouna, nampi kipunkhomna chu galjona ahi ti chu ahin hangsamin, igenthei ihahsat nau. Nute hon gam le nam ngailutna jal a, tomngai tah a, nisa noiya chilai a nana tou nau hi, nampi na ngailut nau ti nu, na vetsah nau mu thei ham jeh in, sa le thang jeh le vei a hung khom nute ho jouse le, koi hita jongle lai muna gam le go ngailu a hung kalson jouse, Thangting Chief Association minin nachung uva kipa thu kahin phong in ahi. Tunia chilai toukhom nau hi sei bang uvin. Tuni hi date 13 ahin, Palm Sunday ahin, hijongle ipi dinga vai toukhom hi vam iti uva ahile, tuni hin Arambai Tenggol ho hin, Moirang a Thangjing Ibudhou ati nauva hi, Thangting kal ding thu a hi assembly lentah a kou u ahin, chuin kihoukhom uva hung lhung ding date 19 le hin Thangting lhang hi kal ding ti hi policy and program agon u ahi. Ahinla, tunia amaho toukhom u chu kadei pouve ti nia tunia hi, nute ho hin, igamsung u huhna ding, igamsung uva kamelmateu, Meitei ho hung lut thei ponte ti vetsahna a tunia muntina itoukhom ahi ti hi isuhmil lou diuvin kahin hetsah masang in. Chukit le, Security langa sepai ho hin, imacha bol hiuvin, nangho tou hiuvin, koima hin lutsah pouvinge tiuvin. Ahinla sepai chu eiho langa di leilei ahipon, Meitei ho dinga jong sepai, eiho dinga jong sepai ahi na. Amahon asei hi chun agam mipite hon in cheva kimu hitin, itoh toh kitoh leu hen. Agam mipite hon, agamsung ngailut jong anei pouve, sepai ho mo nganse ve, ti leu hen. Ti hin ti taule, na. Ikingoh to kit diu hin. Hijeh a chu tunia hi, sepai hon abol di kibol intin, neiho chung kal teitei inte tina hipon, hung kal pouvinte tina jong hipon. Hijongle, kagamsung u kangailu uvin, katup u, ka political movement u, katup le kadoi ho hi, kamu tokah uva, Meitei ho hi, buffer zone gamsung hin khel thei lou diu ahi ti hi, vetsahna a tunia lai toukhom ihiuve ti hi, nute ho le hung kikhom ho jousen, athah a, igeldoh kit diuvin kahin seidoh nomin. Hijeh chun, sepai hon abol di kibol intin, eihon ibol di bol diuvin, eihon thibem uva ahile, min advantage alah thei ahin, hijeh a lunglhung ding ten 19 ni jongle, hoilai lai toukhom nan PT bol lam chong chu, nupi ho hen lang, nungah kol hon hijongle, kigongsa in um kit diuvin jong kahin seidoh nomin ahi. Kit le tunia chulai a toukhom nau hi, igamsung uva nam lamkai hon jong visit ihung bol uvin, ihung vil uvin, amaho chunga kipa thu iphong uvin. Masa in lamkai ho phondohna inei katin. Masapen in Kuki Zo Council Chairman Pu Henlenthang Vaiphei hung dinpi u hen lang, mipi khat na be pi u te. Abana Kuki Inpi Manipur a hung kalsong Pu Jangmang Haokip, Vice President ama. Chukit le Pu Khaikho Gangte, Secretary Kuki Inpi Manipur. Kit le Pu Thangkhomang Haokip, KSO General Headquarter. Chukit, sorry. Chukit le KSO Churachandpur President Pu Letminlen Haokip. Chuteng le KSO team ho hung jouse in dinpi uvin lang mipi khut be piu te, KSO hung jouse nang na che va. Kit le KKL hung ho jouse hung na ding uvin lang, na khut na tung uvin lang mipi khut be piu te. YBA langa hung ho jouse na khut na tung uvin lang, khut be pi kit u te. ITLF langa hung imu vang. Ka alanga dinga program ana sem teu hi, kipa thu amasan kagen ahi. Chun, tuni hin, nute ho, Palm Sunday ahi, houna lama, hitale, apoimo a, hilele, igam, inam, huhdoh angai tah ziakin, kikhop te ho, kikhom talouvin, tuni hi igam huh dinga kisal ahiu ti hi kahet ziakin amasan kipa thu kagen a. Chun Pathen hi nam le gam a lunglut ahi ti hi amasan het u poimo kasa. Hijeh a chun tuni a Palm Sunday mang theilou a um te jouse le Pathen in gam le nam a dinga pan ala la le hi ti kahet ding. Te hin tin Pathen he kipa kit a ti hi kagen nom a. Amasan tu chunga Kuki Zo Council toh Zomi Council te Delhi a kache nau thu a le Thangting tang a ahung kal u, lai ahung hou ding thu hile kigel kha ahi, pilgrimage hi. Ahin kipa um mama chu tu chungin tuni a hung khom ten ihet ding u poimo pen chu anam bing a kikou lou ihi ti pen hi amasan kagen nom a. Kuki Zo Council minin mi gup akiche a. Chua kipat a chun Kuki Inpi President ahung a, Hmar Inpui President ahung a, chun UZO President ahung a. Ti ahi, pagup kiche ahi. Chun Zomi Council lama kipat in pani ahung kit u. Ahinla, MHA in bang ham khat abol go ti hi jan a akihet tak ziakin jingkal breakfast nei komin voice khat a i chet khom diu ahi, ti pen hi amasan ka gen nom a. Hijeh a chun voice khat in ka che uva, ka gen ding teu, kikhen in, ki support to in ka che thei uvin ti pen hi. Tunia nute ho le pate ho, tunia Thangting tang, Meitei ten a kal ding, a la dal ding a, a kisa hung khom jouse in i het u poimo ka sah jeh in kon gen doh a. Hijeh a chun tuni hin nute ho hi tuni teng hin pan la lak u hi kipak thu le KZC min in ka gen kit a. Pan i lak jel diu hile, tin chelna ka bol kit e KZC min in. Autonomous District Council hi Manipur State bik ding kona India government in thingtang mite, Kuki Zo chate chauh hilouvin, Naga te pangin amau hi nam noinung ahin, kivaihomna ding tia eipeh u ahi. Hichu Fifth Schedule le hilou, Sixth Schedule noiya le um hilou. Grant-in-aid ahi, ti hi akigen a. Ahin hun chomkhat hoi deuvin ache a, hijeng tale le Meitei government in ol ol in thim deu takin a power aladoh, aladoh u, tuhin department tabang ahitai ti hi akigen peh a. Chun Hill Areas Committee le igen a, Constitution in Article 371C ahi. Hijeng tale le hichu hoitakin ache thei poi. Budget chungchang hita hen lang, ahilou le hill matter a gen ding hile le puppet kol a um ahin, hoitah a le che thei sah lou jeh u hi. Separate administration, UT with legislature, ti pen hi kidon e, ti hi akigen peh a. Chun illegal immigrant le iti uva, illegal immigrant le iti nau hile dihlou ahi. Kapu kapa teu khanga hiche hi ala um kei tau. Example in kagen a, kei bang kapu kapa teu gen louvin, kei eihingtu kanu toh kapa jeng le 1949 a nurse le le hita, kapa le hita ka um, school khat ala hong a. Hiche cha chu kahi, bang hina a illegal immigrant le iti uva hem. Ahile Governor kiang in le kala gen ta. Burma gam a civil war aum khen. Hiche na chun gal aum tah jeh in ahung jam lui lui. Moreh toh a fringe area in ahung vah lut un. Hiche te chu le relief camp ho pe un lang, hoi deuvin official in register bol un lang, biometric le bol un lang, ajo phat le, dan tak le, tu chunga igal, May 3rd, 2023 a hung kipan hi, numei te role hi alen in alen a. Volunteer te hon akap lai un le numei te pausah in la la um u. Sepai toh kinoto dingin le numei te hi la la pang u. Hijeh a chun tuni hin Kuki Zo numei te hi la hat un, la hang un, nasatah a la pan jing u hin, tuni hin igam hi tuni dinga hup jou nalai ihiu, ti hi le kagen nom a. Tuhin idei u, itup u, inim u, mu nailou ihiuva. Hijeh a chun nute ho abik takin pan hun la thak un la. Tuni a nute ho hin la chateu la lungset uva, la tuteu le la lungset uva. Tuni ipan nau hi dan tak le ichate, itute a dinga pang ihiu ti hi kagen nom ahi. Hijeh a chun pan hi la thak hitin o, Kuki Zo chaten ivaihom katu, inei mau chu ahapan ipan diu ahi ti hi le kavah gen nom kit a. Tuni hin le nisa noiya kikhop pel jen in la pang uve ti hi ka et in, igam toh inam a dingin la lunglut uve ti kahet jeh in le KZC min in kipa thu kagen kit ahi. Dan tak le, dan a KCA Thanting area a Chief Association Chairman pan agen golin, akal nom nau hi asot ta, kal theilou, in a um u ahi. Hiche hi bang jeh ham iti ahile, ei la dal ding ahiu, kilemna ahilouleh ceasefire la um nai pou khen ti het jeh a amau le boi ahiu. Ti hi i het u. Dan tah le, tarik 19 ati le, jingkal matah a le apan mai thei. Ahilouleh jan a kipat a i pat u le ngai kit mai thei. Jeh ding a chule nute ho, tuni hin lungthim in koi un la. A area haosa ten ati phat le, Kuki Zo chate ho jouse kha, i che khom kit u, i dan lou u le, dan tah le, ei lap kit khom ding ahiu. Ti pen ka gen nom a. Hijeh a chun, athah in pan la kit hitin u. Pathen panpina ton khom in, pan i lap jel u hi, ka chelna, KZC min a ka chelna, i en la. Hicheng chu gen ing katin, ka kipah mama ahi tuni a, nute chungin kipah thu ka gen thah ahi, ka kipah e. Kipa umin, KZC Chairman pa a kona houlimna, nampi political issue a nang kinepnau hi henlang, tuchan a i boipi ho in seilhah pi uvin, mipin jong i hetthem diu tahsan uvin, achunga avelin kipa thu sei uvin. Tuni Palm Sunday hi toh kilhonin, Hosanna khat i sam u te na, ding soh kei u te. Houin a sam lou sese, lai sam lou ai kai. Kei in, Pakai mina hung pa chu nomnom hen, kati le non, Hosanna nati diu chu, na khut na tun diu. Pakai mina hung pa chu nomnom hen. Pakai mina hung pa chu nomnom hen. Pakai mina hung pa chu nomnom hen. Ahile, we want, kati le, separate administration vei thum o. We want. We want. We want. Chule, so we want kati kit le non, UT with legislature. Eva, UT with legislature nati. So, we want. UT with legislature. Apen ta ko ta ta sei kit lou. Apen, apen a sei kit lou chu e. We want. UT with legislature. We want. UT with legislature. We want. UT with legislature. Kipa mi bon na to kit tau te le. Khaiye, ka nam mite ho hung uvin, lhepon bangchan kithokhom tau hite, pal bangin nangkhom tau hite, i melma sutlai khom bang dokhom taite. I gam hilou ham, i bolnau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang eibol u, i lai dip damlou heimo ka nam mite. Miten thingthet sanol bang eibol hi, na lai dip damlou heimo ka nam mite. Solam lhumlam a um ka nam mite, koima kikhen thei ding i um pouve. Situi bangchan kigong taute tuni hin, i gam in nam hu tau hite. I gam hilou ham, i bolnau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang eibol u, Kangin tho un, ka nam mite, namdang vaikon lolhinna a tangsam ta, eiho nampi vaigil ta. O ka nam mite, vetem un, i vaigei ji un. I galten i chenna vang khu seng um nei jin. Alvam u, kho gen a sogam ta. O ka nam mite pung le sangin khantou hite. Tha le jung pan tho lou te, pa vang bu nei thum pi un, khangdong seng tha jei khom. Sepai ho toh i kidel thu ho jong chu, nga gal don noi tin. Khatvei vei nui lou le, aboi, aboi tai tu, alunghang ding nge, alunghang nge, nge, alunghang lou ai tin. Kipa um mong mong in. Ahivang in lhom cheh cheh jeng uvin alom poi. Hilai hi dimset jeng a tu hi dim jou talou. A ong hoi hoi jeng in. Salanga um ho jong a, adap lang lang a del vang vai lhom cheh cheh jeng chu mi ka vetna le lhom kasa cheh cheh jeng. Kipa um mong mong e. Ka battery jong a bei deh deh jeng e na. Jan hi kavin hi, oina ni ni pha in tin la ka tha jong um lou. Ka tha jong bei ka leng. Ahivang a chu seilou theilou khat. Ahi jeh chun, kipa mong mong e, mi hijat kisuto jing le, mi hijat kikhol khom jing kei a, i um jeh uvin kipa um in. Masang a hung kipat uva pat a chu, tuni chan gei a hi gal u hi bei nailou, bei theilou. Bei hen iti jongle bei theilou. Thipchan a i um teng le gal umlou bang jeng. Thipchan a i um teng le gal umlou ta i nop nop kitoh jeng. Khatvei vei le duty in posah kit teng le kati u gal um ham kiti a kinung get ati e. Kei vang nong kana sah ji ta chu. Gal um lam jong kana het pha ji lou ahi te. Tuni gal um in ei het kit, ei hetdoh kit jeh uvin kipa um e. Pathen in nei dam thei nei pe uvin tin, i toh tai le, atoh them khat kanei u hin, ajam mang kei jeng in. Hijeh chun, i bai lo diu ham, eiho thu la hi poi, alamkai ho thu, thu i nun diu ahi. Numei ho, numei ho tiu hen lang sei u jongle, numei bei in aum thei pouve ti chu kaga sei ahi a. Jongle, kipah tah a i tou ni thom kei diu ahi ti chu kaga sei e. Salam e ho ni masang na ja ji lou diu ba. Kaga geldoh ding chu. Sepai ho, anoi lang i mai ahile, meithal a geldoh chet chet jeng u chu na. Aye, bol taute, ti phat le kisuto chet jeng u chu, tabang a chu bol kit diu, tun jong Meitei ho ngai le, adang ho jong khoi lou diu chu. Pathen in api anoi lang pa bou i khoi.